tervist kõikidele vaatajatele. Siin on Kulder Karing, täna olen ma tagasi siis Pixel Car Raceris ja ma teen siis teist osa. Kõigepealt lähen ma sportstuuri. Nagu te näete, ma ei ole oh my god. Booty kids. Okei, nii suub see. Ja ma saan breikid. Või breik ei ole mul vaja. Paint. Mõttetu. Toiti. Raiskan praegu pea 5000 5 tonni. Ja nüüd lähme koht. OMG. Just nii. Nüüd ma lähen sinna. Tröög. Come on. What? Nice, right? Thanks, man. Oh, Christ. Let it eat. Minu autol on midagi viga. Muidu
صوته كويس. من malamang untuk kau itu. Result. Ini Oi, para mais. Mau para moto. Upsi. Nih, men, ini cuma. Misa è meglio traduzione che la secondo me. Oh, we're
nyt sillä taitelun on kyrkä, mutta kyllä potoskaa. Esimerkiksi yritän. Tadi bakal lepus, moro nih, coba.